10 muzyków, którzy zmasakrowali znane utwory, 10 Light My Fire, jeden z klasycznych kawałków zespołu The Doors. Co to mówić, Doorsi to absolutni mistrzowie i zdarza się tak, że geniusz mistrzów czasami chce wykorzystać jakiś podrzędny ktoś. I tak właśnie zrobił Will Young. Nie znacie? Ja też nie. Ale jak znać kogoś, kto zrobił coś takiego? Dziewięć, Song 2 i oczywiście brytyjski zespół Blur, grupa założona w 1989 roku, zrobiła z dwuminutowej piosenki małe dzieło sztuki, które przepięknie zbezcześcił Robbie Williams. Dowód? Osiem, Smell Like Teen Spirit, niesamowity kawałek Nirwany, grupy grunge'owej, której zacięcie kibicowali buntownicy, miłośnicy ciężkich brzmień i wyznawcy rocka, ale ci delikatni, słodziutcy ludzie też potrzebują swojego Smell Like Teen Spirit. Przecież tam jest tak brutalnie i nieestetycznie i z pomocą przychodzi zespół Take That. Nie zmienia to faktu, że gardzę nimi za ten cover. Siedem, Tainted Love, kawałek skomponowany w 1964 roku i w oryginale wykonywany przez Gloria Jones. Coverowany wiele razy przez Depeche Mode. Scorpions. Marilyna Mansona. I za każdym razem brzmiało to super. Przecież to świetny kawałek. Niestety Soft Cell nie postarał się i wyszło nic. Cześć, Jedwa, po Róże Europy to jeden z czołowych zespołów lat 80., zaś ich hit Jedwab zna chyba każdy. Niestety, nie każdy zna oryginał, ale w pamięci Polaków pozostał niestety nieudany cover Stachurskiego. Konsumuję lubieżnie co wieczór w ciepłych dekoracjach pokoju. Pięć, You Shock Me All Night Long. Mówiłem już, że gwiazdki popu nie powinny się łapać za klasyki? Tak, jakieś 10 razy, więc powiem raz jeszcze. AC/DC to bóstwo dla wielu fanów muzyki, ale jak religie lubią się bezcześcić, tak Celine Dion zbezcześciła ten utwór. Chciałbym zaznaczyć, że w wielu rankingach ten cover jest klasyfikowany jako najgorszy cover w historii. My Generation, kolejny klasyk i The Who. No kto tego nie zna? Legenda sama w sobie, ikona i symbol. Fajnie brzmi. Rozwalmy to. Proszę Państwa, Hilary Duff. Trzy, Lucy in the Sky with Diamonds. The Beatles wydali jeden z rewolucyjnych albumów w 1967 roku, a na nim znalazł się wspomniany wcześniej utwór. Miley Cyrus, która stała się ikoną słabego wykonywania dobrych kawałków, stwierdziła, że zniszczy doszczędnie klasyk. I jej się udało. Picture yourself in a boat on a river with tangerine rocking horse people. Dwa, Comfortable Numb.
Pink Floyd to zespół, od którego trzymamy się z daleka, jeśli nie umiemy grać, i jest to zasada znana i prosta. Niestety, Sisery Sisters w ucho nie wpadła, tak jak nie wpada ich parodia klasycznego kawałka. Hello. Jeden Bohemian Rhapsody, jak mogłem w poprzedniej części o tym zapomnieć. Queen to królowie, co tu więcej mówić? I to, co odwalił Kanye West, jest tragiczne. Internet objechał go za swój chory wyczyn milion razy, więc ja już sobie ją odpuszczę. Mama, just killed a man. Mama, I just killed a man. Dzięki za obejrzenie do końca, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. W komentarzu dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. Zajrzyjcie również na inne nasze kanały, Światowa Historia, Światowy Futbol, Nie Zmyślam, kanał poświęcony popkulturze oraz Backbone, mój autorski projekt. Ponadto ogarnijcie anglojęzyczne kanały. Linki oczywiście w opisie. Cześć!